Vawisun November ni 1, kum 2021 hin CHT Synod hnuoia Presbyterian Kohran, Presbytery pathumhai, Vawngzawl Presbytery, Lakhipur Presbytery le Ngaibantlang Presbytery hai Joint Motivational Ride Centenary hmingin vawisun hin nei a nih a. Inhmukhawmna hun ṭha tak el hi lai Boro Muolkoi khuoa hin nei a nih a. Ṭhalai ruol tam tak el fe khawmin Hmarkhawlien, Mahurrum, Sung le Muolhoi tlanga inthokin bike, motor tam tak el fe khawmin hi lai Boro Muolkoi hmuna hin hun hmang a nih. Tukum hi Hmarhai laia NC Hills Assam rama chanchin ṭha a hung lutna le NC Hills le Assam ram sunga Hmarhai Christian ei nina kum 100-na a nih a. Chu kum 100 Gospel Centenary lawmna urlawknain vawisun hin motivational ride nei a nih. Lalpa kan Pathien, hun thar, ni thar, darkar thar i mi hang hlan kai a nih ti kan hrietin a hmasain i kuoma lawmthu kan hril che a nih. Program hun sawt taka inthoka siema lo um, Lalpa, hi Gospel Centenary Motivational Ride tia program siema lo um chu a hun le hmuna i mi hang ṭhuoi tlung a nih ti kan hrietin lawmthu kan hang hril nawn che a nih. Chuongchun tuhin a nang inthok suok ding an ta, inlirthei thil khal ding an ni a, Lalpa, lampui ruongchamahai khom iengkhom buoina harsatna um loa, accident theina laka inthok khomin nangin mi veng dingin ka ngen che a nih. Chuongchun program thlung taka hmanga, program hlim le lawm taka hieng lai hmuna an hung tlung huna khom ni sien la, Lalpa, hlim le lawm taka nangma kuoma lawmthu hril thei dingin vawisun hin i kuoma ka hung ngen che a nih. Vawituk nia program kan hang siem hi nang khoma mi lo hre pek a, aw hmangaitu kan Lalpa le kan Pathien, chanchin ṭha zara hieng chen chen i mi hang ṭhuoi a nih ti kan hrietin, Lalpa, kei nau mi suol takin, Lalpa, ban pharin hi ka unauhai, Lalpa, i rama rongbawlna dinga ka la hang pen suokna hin, kei nau mi suol takin ban pharin, Lalpa, nangma hmingin ka hung inthla lem a ni hi. Nangin an hma ṭhuoi a, Lalpa, tu ang khom ni sien la, Lalpa, hrisel nawna um loa hrisel tak le hlim le lawm taka hi program hi kan hmang zo theina dingin, vawisun nia program, Lalpa, kan hang hmangna ding, hung tieng hungtu dinghai Muolkoi huna kan hang intuok khawm huna khom, chungtienga inthoka i Thlarau Thienghlim thilthawtheinain, Lalpa, inhmu khawma hlim le lawm taka kan inṭhe dar theina dingin, vawisun hin nangin kan hma mi ṭhuoi ding chen, i mi ṭhuoina po pohai leiin lawmthu hril zing pumin, a mi sandamtu kan Lalpa Isu Krista hmingin chuong po po chu ka hung hni che. Amen. Vawisun Pathien malsawmna ropui tak ei hang dong a, lawmum ei ti em em a. Hmun hla tak taka inthokin, tlawmngai takin Centenary Motivational Ride join-a ei hang neina, hlawtling taka hun ei hmang theina hi Pathien zar ni ti ei hriet in, hmasa ni Pathien kuoma ei lawmthu um sien la. Pathien ṭhatna zar ei hang zo a, vawisun ni program hai phuisui takin hmang thei ei um ni ti ei hang hriet bawk a. Chuleiin hungtuhai po po khawm ei hmel lawmum tak el hai ei hang hmu tlang a, lawmum ei ta hi local kohran chun a hungtuhai po po hi Pathien hmingin kan lawm lut cheu a, ditsakna chibai kohranin kan hung hlan cheu a nih. U fak khawpa inpawl khawmna hun tawite ei hmang ding a nih. Harsa takin Boramual kawia ei fe a, chu hun chu ṭhang seng dingin ei infiel a nih. U fak khawp iemani tia kuva fak nuom, hawp le vawm thaw nuom hai hun awl hang siem ei ta. Chu zoa chun fe khawm nawk ei ta, ei fe khawmna san tak ei hotuhai takin motivational speech ta ngai tlang ei ta, a sak ta ngai tlang ei ta, ṭawngṭai ruol nei ei ta, chu zoa chun tla inlakna nei ei ta, chun ngai tak pumin ei ṭhe ding a nih. Ṭawngṭai dingin ei hei ko ding a nih a. Chu zoa chun nunghak Grace hla sak dingin ko ei ta. Nunghak Grace hla sak zo le Vawngzawl Presbytery-a inthokin representative pakhat, Tlangval Simeon Ilamani, motivational speech tawite ei inhmu khawmna zara, prank ei inhmu khawmna thucha ei hril nuom hai hrilna nei ei ta. Chu zoa chun Lakhipur Presbytery tienga inthokin Tlangval Zalawrthang ko nawk ei ta. Tlangval Zalawrthang zoa nunghak Lalnunthieng hla sak dingin ko ei ta. Nunghak Lalnunthieng hla sak zoa Gospel Centenary Joint tieng pang aiawin Pu Sawmvel Zate le Pu Reverend Malsawm ko ei ta. Hun tawp taka Reverend Kawlthanglien motivational speech le short sermon tawite ama nei dingin ko ei ta. Ama in ṭawngṭai ruolna hun khawm a mi hung nei pek a ta, hung huoihawt a ta, ei thaw dan ding iengtin am, ngirin am, inchelin am, ṭha ti angin ama in ṭawngṭaina mi hung nei, ṭawngṭaina nei dan ding ama in a hung conduct ding a nih. Chu zoa chun local haiin thingpui sen an lo buotsai le thingpui sen dawnna nei ta, chibai inbuk zoin, chibai inbukna nei ta, ei ṭhe ding a nih. Ei rengin lo hang ngir ei tiu le. Lukhum khuma khan hang ding ta, Upa Zohauthang ṭawngṭaina nei ding ko. Pathien kuoma ṭawngṭai ei tiu. Aw Lalpa, kan Pathien mi lunginsiettu, khawvel harsatna le buoina kara nangma ram ta dingin hma kan sawn peiin kan hriet a. Mihai thaw dan le an fe dan hai tluk zo naw unlang khawm kan thei tawk kan suo lei hin a hmasan lawmthu kan hril che a nih. Hieng ang hun ṭha i mi pek lei khawmin lawmthu kan hril che. Vawisun hin program-a um bek bek lo, a um ang chu nia, amiruokchu boruoka inlengin a tak ram a tlung thei dim tia kan ngaituo mek chu motivation program hai hmang thei dinga hun ṭha tak i mi pek a. Thlang tieng pang Cachar tienga umhai le Vawngzawl Presbytery hi lai, Ngaibantlang Presbytery, hmun dang danga Presbytery pathumhai fe khawmhaiin hun kan hang hmang hi a ropui kan tia, lawmthu kan hril bawk che a nih. A bikin kei hi CO Lalrinum Zote ka nia, Saron. Ka umna chu Saron a nia. Kan Presbytery chu Vawngzawl Presbytery ni ti chu ka hang hril ni sien la. Kohran khawtlangin a mi lo chawi awm dan hai ka en chun lawm ropui ka ti naw thei naw a. Khawsung ta ding a bik takin, in nawn la, Vawngzawl Presbytery aiawin lawmthu ka hang hril ni sien la. Hmel, ṭhalai hmel ni ta lo, hang ti ngei ti, kum 60 chung, kum 50 chung haiin, eini ṭhalai hai a mi hung ṭawi awmna hin, a bik takin, Vawngzawl Presbytery chun kan lawm em em ni ti chu, ei unau, an hming hai chu hang hril naw ngei ti maw. Ṭhalai ni ta lo, kum over hai hang ti ngei ti, hieng han mi hang zuina chunga khan lawmthu bik takin ei hang hril ni sien la. Biekin danglam, vawisuna ei ngirna hi biekin a ni a, ei la zo naw khawmin record kai thei ding a ka ring chu, biekin sungin ke pahni nei 40 lut. Ei inchik ta ding, Muolhoi biekin khi a lien el thei ta, amiruokchu motor ke pahni nei hi biekin sung hin an lan khawm ei ring naw leiin, tu hi first a ni leiin, Muolhoi biekin hi ei record in centenary kuma ding chun motor inkhawm rawnna tak biekin in ti chu ei hang puong ni sien la. Chun vawisuna saram taka centenary kum 100 hang hmang thei a ei hang um hi a ropui hle hle a. Chun lawm um khawm ei ti lai zing khan a lawm naw, a la hre naw khawm ei la um el thei leiin inhril hrietna, ṭhalai hai ei mawphurna chu, a Presbytery pathuma inhril hrietna hi ei mawphurna ni leiin ei tarik hai khawm inhre pawng ei ta, chu taka chun hlim le lawm takin hmang thei dingin insingsatna chu nei inla ti nuomna ei nei ring chuonghai chu ka hun ka hang hmang ni sien la, chu chena chun ka hun ka hang hmang lo ni, ka lawm e. Lawm, Mangkhat tlangval a la nia, la chu vacancy chu um ta naw ni. Nunghak Grace ko ei ti le. Hello, hello. Vawisun Pathien lunginsietna zarin ei hang khawm a, u veng hai, Vawngzawl, Lakhipur le Ngaiban tienga inthokin ei hang fe khawm a, lawmum kan ti em em a. Ei conductor minute 5 a hang ti a, minute 73 vel ni sien la ka hang nuom a. Ei ding a tam khawp el a, bik takin keini hi Lakhipur Presbytery zani zan chen khan mi pariet vel kha kan inregister a. Dar 8 le dar 9 hung ri khan, a hung nuom khan hung tam nawk deu deu a, vawisun hin hi motor mi keng lo rak khawpin kan hung thei hi ka lawm em em a. Hi vawisuna ei program Hmarkhawlien tienga ei nei ding anga riruong siema lo um kha. Khu tieng kohran hai, Hmarkhawliena kohran pahni ei um a. North, PCI North, PCI Hmarkhawlien North ei inti a, pakhat PCI Hmarkhawlien South. Khun iemani chen local anga lo um hai kha eini lai an hung ṭhang nawk ta. Anni hai pahni inberawnin Hmarkhawlien tieng right, Muolhoi tieng le Vawngzawl tieng inthokin Centenary le inzawmin ṭhalai hai an hung ding a nih ti an hriet khan an phur em em a. Committee khan rang thei angin an ko a. Ruoi hai khawm inhnik tawk tak lo buotsai dingin, tucha ding, tai suongtu ding, bu suongtu ding ti hai khawm kha kan lo inruot vawng ta. Amiruokchu hi ei ti naw ang takin hang ti inla, vawisun hin an hawi dawlh, an hawi khawmin ei program siem naw, program thlek danglamin hang siem tulna chin ka hung um ta leiin. Khu tienga kohran hai khawm kha inhriettirna ei hang pek khan an inhmur bur el a. Amiruokchu ieng po khawm ni sien la, a remchangna lem hriet leia ṭhuoituhaiin an hung rawt chu tiin, kohran hai khawmin lawm takin an min thla vawituk khan. Chuleiin chun vawisuna kan hung hi kan phur em em a. Kan phur taluo lei amanih lampui lai khan a thlu pawl kan um a. A ke, a ngal kha rang rakin a um a. A kut hai le ieng po khawm ni sien la, khang hai po po kha a um ding sa reng a nih kan ti pek a. Mi pahni mi pathum vel inring sa ro kan hung ti pek a. Centenary ei lawm hriet zingna, inchikna poimaw tak kha a hung nei a nih. Vawisun hin hi keini khawm hang fe thlak nawk el ding kan nia, hang cham inlang. Vawizan ei chairman, ei conductor-in a ti ang khan program hai Lalpan a dit a nih ti ta. Vawk a um um hai hlap tlung ei ta ti hai khawm hang thaw inla kan nuom hle a. Amiruokchu hi keini khawm ei hma el a hi Joint Presbyteries-in program ei siem, tarik ni 24 khin Hmarkhawlien-a Joint Centenary kha ei hmang, ei lawm ding a nia. Chutaka chun program tam tak a um a, hmalakna ding tam tak a um a. Chuleiin chuonghai po po khawm chun hang cham sawt thei kha kan ni naw leiin, vawisuna ride-a hungtuhai po po hi bik takin kan hang fiel nuom cheu a. Kei khawm ka la tleirawl khawp el a. Kum 30 chau ka la na kei hi. Nangni lai kan zel nuom le ka hung a hi vawisun. Tam tak chun mi hriet el thei a, Lakhipur Presbytery hai kha, ka Presbytery deuin ka ngai cheu a. Mi hriet naw khawm a ni thei a. Chen tam tak chun mi hriet in ta. Mi hriet thei dan ding chun, Isor Fapu Zalor a palin ka na. Ka ti kha kum 30 chau ka la nih. Vacancy ka la ruok a nih aw. Nakie khan nei hotupa khan hung hril lai ei hun vawngtu khan. Hmar laia, Assam-a Hmar laia chun Presbytery nei tam tak a. Kum 100 hmang thei Hmar lai tu khawm an la um nawh. Eini Presbyterian hai char kum 100 hmang thei ei nih. ICI hai an la hmang naw kum 100. An hmang kha gospel hung lutna ni el a, kohran an naw. Chu chun hriet ka nuom. Senvon-a 1910 February ni 5 le a hnung meta, ICI hai an Senvon, Selmat an hmang a. A hnunga Pu Rochungrawn Senvon an hmang kha. Kum 100, a kohran kum 100-na ni lo. Eini chu Presbyterian kum 100-na ei hmang a nih. Chu chu in hriet ka nuom. Chuleiin chun ICI chu Independent Church an ti kha 1930 a nih. Independent Church of India an hung tina kha 1961 July ni kha, kha ni chau a nih. Centenary hmang ding la sawt in ICI. UCI lem chu 1972. Selmat-a school kan kai lai khan a an phuok dan khawm kha um, Pu Rochungrawn. 1972 an hmang a na, kum 50 la bak an centenary-na ding. Eini chu Kama Vawngzawl a lut khan Presbyterian a lut sa nghal a nih. Hmar laia chun kohranna chu eini char kum 100 indik thlapa hmang. Eini char ei nih. Lawm um ka ti a, hi hi ṭhuoitupain an mi lang te, chunga lawmthu kan hril a. Chun hi vawisun hin hieng zozai hi chu kan beisei naw a. Ei ṭhuoitupa hi registration ei thaw lai khan zani zan, zani hmasak zan chen ka phone a. Mi iengzam ei ni ding ka ti a. Presbytery pathum a inthokin 70 ei tling tawk ding a ti a. Chu dungzui chun a host-tuhai khawm ei zuk hril a. Vawisun khan fa po kha chu mi 120 vel ei ni ta. 70 a inthokin 120 ei zuk pung thei chu. Ngaituo unla iengzam ei access an ta ding. Ana chu host-tuhai chuonghai khawm chu iengkhawm, tukhawm khawp loa um lovin ei fak thei ding an mi buotsai pek hi. A host-tuhai chung khawm lawmthu kan hril ni sien la. A hranpain introduction ang pe chuong ta naw ka ta kei chu. Hi lai khuo mi hi ka ni a, kan inkhawm khu lai el khu a ni ti kha. Renga hril ding kan ta naw ni sien la, amiruokchu tuhin chu Muolhoi-a, Muolhoi biel enkawlin pastor-in ka um a, executive secretary niin chun Joint Presbytery tieng khawm nina poimaw tak tak, Pathien lunginsietna le ei ṭhuoituhai zarin an mi incheltir a. Joint Centenary tieng panga khawm member el chau ni lovin poimaw taka hai an mi sie a, chu kela hi Joint-in ei nei committee hran hran hai laia poimaw em em pakhat chu Joint Sunday School hi a ni a, literature-a ei inzawm khawmna a ni a. Hi taka dingin vawisuna ṭhalai hung khawmtuhai hi ieng angin insie tum inla khawm hmun khat ei ni, ṭawng pakhat ei ni a. Cachar Hill Tribe Synod hnuoia chun chu Presbytery pakuo ei um a. Chu pakuohai lai chun pathum ei um a. Pathumhai hi nghet taka ei ngir phawt chun tukhawmin mi hneng hne naw ni. Chuleiin chun iengkim ei thaw hin unau takin ei inzawm nak a. A hung ngir taphawt khawm khan thiem takin an hung hril a. Chuong lai zinga chun ka hung hril nuom tak el chu unau ei nina hi mi sukbuoi thei ding dam thil tam tak a kar hin, rumors dam tam tak, thu neu neu dam tam tak a hung um hlak a nih. Chuonghai chun ei unauna hi mi sukbuoi naw sien ka nuom a. Chu laia ka zuk hril nuom chu family ei inzawmna hi, sungkuo ei inti a, laibung ei inti a, ei inzawmna hi tangka sum ei pek lei a ni chuong kher naw. Ei inzawmna dam hi bu ṭhing lei dam, hme ṭhing lei dam a nih. Ei sungkuo nawhai kuoma chun bu ṭhing, hme ṭhing ei zawng ngam ngai naw a nih. Ei unauhai, ei sungkuohai kuoma chau ei zawng hlak a. Chuleiin chun vawisun hin Ngaibantlang, Vawngzawl le Lakhipur Presbytery inthawka hunghai popo hin ei inzawmna hi thil chite te lei a nih ti kha ei hang hriet ei nuom a. Hi thil chite hi lien taka siem ding chun nang le kei ei mawphurna a nih ti hi vawisun hin ei lungrila ei hang sie ka nuom a nih. Chun hi ei hung tlang khawma nakie khan an hung hril ta a, Vawngzawl tieng le Lakhipur tieng khawm Centenary a hran hranin ei hang hmang ding a nih a, chuong lai zinga chun Joint Presbytery chun, Joint Centenary Committee chun Lakhipur Presbytery le inkhawp dingin hi hung tlung ding 23-24 huna November thla inhmang dingin ruoihai an hang siem a. Joint Committee a inthawk chun fielnahai Presbytery choir hai dam an hung fiel a, chun upa le pastor hai Presbytery sunga hai an hang fiel a. Chuonghai popo chu putar ruol kha an ni ding a nih a. Eini nunghak le tlangvalhai ei hang tlawp naw chun an mawi phak naw ding a nih ti kha lungrila siein, vawisun hin hungtuhai, ride-a hungtuhai popo, kei chu upa ka ni naw a, kei chu choir-a ka ṭhang naw a, Lakhipur-a fe nawng ka tih, Vawngzawl-a fe nawng ka tih, Ngaibantlanga fe nawng ka tih ti lovin, ka fe naw chun an thei naw ding a nih ti kha lungrila sie la min la ka nuom a nih. Chuleiin chun Vawngzawl, Lakhipur hai an hmang hmasa tak ding a nih a, tuhin joint inkawpin. Chu taka chun vawisuna ride-a hungtuhai khawm hi ei zun lang chun Lakhipur hai Buffalo chun mi siem lo awm tak an na. Chuleiin chun ka ta a nih, keini khawm kan ṭhang ve a nih ti lungril putin ṭhang tlang dingin ei infiel a. Vawngzawl tieng khawm an thaw phat chuong ang bawk chun, Ngaibantlang tieng khawm an thaw phat chuong ang bawk lungril putin fe tlang dingin Pathien hmingin ei hang infiel a nih. Vawisuna ei fe khawmna, mi thiem taka hla mi latu, mi la pektu Tlangval David Ramchunlo, hang inpek a. Hei, video siem dam ei dong chun ko thei ni a. Cameraman thiem taka la ni. Tlangval Mark Bapui. Putan ton. Laki le. Mi lak ding a nih a. A thlalak thiem zie chu nakie le ei la hmu ding a nih. Nei ding dam ei um chun ko thei ni. Tulai tak ei ko la chun Centenary concession. Vawisuna hi bike ride ei neina hmathuoitu, hi bike ride club an um a pakhat, Christian Enfield Riders an nih a. Chuonghai chun kawng iengkim ei mi ṭhuoiin hma an lak hlak a. Tuta ṭum khawmin mi ṭhuoi a. Chuonghai popo chu hmel hrietna lang nei ti. Mi hang inpek hai sien la. Christian Enfield Riders hai po. A dang hai po chu lo ruol fe ni. An logo le an slogan hi. One way Jesus a nih. Le lawmum. Bike party hai hi, club hai hi, a thau pakhat a ṭul hlak a. Kei hi pakhat, member ka nih a, thau tak ka nih. Celebrity number 2, Nunghak Helen Faihriem. Ar vanga ta Vawngzawl a bawng po that ding. Fe po po fak tel ding Vawngzawl kha an, oh, no fe ding. Vawngzawl kan tlung ta an ti khan Muolhoi-a in pulau an la fak ran. Oh, kan hu. Oh, hai. Chu khawpa sia chu thaw kan tum a nih. Presbyterian Hmar hai ti kha ni chu lungril ei hriet. Chuleiin chun hi ka zakuo danga, Pu Zalar zakuo danga, Simeon zakuo danga, bu le hme le machi hi sunga ei thun ang tho a nih. Ang khat tho e kha man naw. A kha a digest kai thei a nih. Chana ei fak maw. Bhel puri khawm ei fak te. Pani puri khawm. A puri um a, tui um a, a hei pawl bawk a. Hei, a chi khan an. Ei khawm kha khan thaw ding um naw nih. Chuleiin chun, lungril ngaituona, sie hran naw mei ni a. Hmun khat ei ni, unau ei ni ti kha. En ta ui. An chen naw bawk a nih. Na chu, Thara Kut an ti. Ei chu ko ang vong lo a. Presbyterian pathum hai vawisuna hung khawm bawk ei ni ni chu. Chuleiin chun lungril ngaituona seng ei tiu. Nangni khawm thei tawpin a pui thei patawpa thaw dingin buotsai ro. Keini khawm Muolhoi tlangin buotsai kan tih. Saron tlang khawm kohran sip el a nih. Saron kut tieng khawm thei tawpin buotsai ro. Ei thaw seng ding a nih. Ei hril chun chu, ei hril sei ta lo ding a, chu chen chu ni sien la, Terang hla sak ngai naw maw um ta em a. Ko el ta ngai tih. Chu lai chun Covid protocol hai hi lockdown hai a hung um nawk thla tam tak el chang thei lovin nikum khan ei um tawl a, tukum khawm ei um tawl nawk a. Chuong sa sa khawm chun hi Hmarkhawlien-a ground floor pui tak el chu in centenary-a hawng ding ei nei ta a. Chun Vawngzawl Presbytery sunga Kama Prayer Hall, Kama Memorial Prayer Hall ei nei nawk a, a thlan hai khawm mawi hnai deuin a nuhmei le an thlan siem a ni a. Ngaibantlang Presbytery hin a lawmna ei siem si chun iemani pek hawng ve dingin tiin a Presbytery building kha Kama Memorial Hall cum Centenary Building ding, Centenary Hall dingin project siem ei tiu tiin, tuhin first floor a sawng khatna chung chu tuta kar hin sung hman ei inring a ni a. Chuleiin chun keini nuom thu le kan thu le hla a hrana hmang kan tum ni lovin, Joint Centenary Committee-in mani Presbytery senga hmang ding ti lekha May ni 7, 2019 a hung thawn lei khan program kan siem a. Chuleiin chun ei inhriet bawna hi chieng kuong sien la maw. Kan nuom thu a hrana kan hmang khawm a ni naw a. A hrana hmang seng ding ti ei headquarter, Joint Headquarter-a inthokin lekha ei hmu lei a ni a. Chuleiin chun thil pakhat ka hei ngen nuom chu ei unau a ni ti sukchiengna dingin hang ti ngei tih. Ngaibantlang Presbytery chun Hmarkhawlien-a Centenary Building ta dingin thei tawpa suo ve nih. Pu Sawmvela hai khawm a hre chiengtu nih. Sum le pai khawm an ṭhang nasa. Chun Vawngzawl Presbytery sunga Kama Memorial Prayer Hall ta ding khawmin sum tam tak a seng ve tho a nih. Kei khawm iemani zat ka thaw lawm ve a nih. Chuleiin chun tuhin a nunung tak kum hni, kum hni tling lo kum khat le thla riet amani hun kan nei a. Chutaka chun thla 10 amani lockdown hai leiin che thei lo nei um nawk a. Chuongchun mi nung vai hnunga, khaw nunga Ngaibantlang Presbytery-in kan hang ṭan hi ka hei ngen nuom. A kohranpuina che naw khawmin Lakhipur Presbytery PYF-in 1000 bekin amani ṭhangpui ei tiu, ei unauna sukhratna dingin dam hang ti thei inla chu a lawm um awm de aw. Maw, a san chu lungawi lo a, Vawngzawl Presbytery khawm ti raw se. A hrana kan nuom thu ei thaw ni ta lovin, a ṭulna le a lekha ei hmu dan izira ei thaw ni leiin inhrepui tawn inla ei hei nuom a nih. Ngaibantlang Presbytery thei tawp a hung suo ang khan nangni khawm a tlawm a tam thu kan ti nawh. In mi hrietpuina ve dingin tlawm a zawng chu kut hei rawl ve inla ei hei nuom de. Chu el khela hi Centenary Celebration Committee-a chairman kei ka nia, secretary um a. Pathien hming tak meuin Centenary, Gospel Centenary mi hung hmangpui dingin vawisuna motivation ride-a ṭhanghai po po hi kan hei fiel cheu a nih. Program chu in kuta um sa a ni a. Bible Haystack Prayer Meeting an ti a. Ṭhalai pasari, Moravian, Eastern European tienga mi ṭhalai pasari hi retreat program-a fe ding hla taka fe an ni a. Ke a lawn an ni a. Ruopui, thlipui le nasa takin a hung inthawk a. Bupawl hnuoia an lut a, ruo le thlipui laka an him theina dingin. An inkhawmpuina ding retreat hmun kha an tlung phak ding an ring ta naw lei khan, pasari Moravian Youth, ṭhalaihai tlangval ruok an ṭawngṭai tak taka Lalpa kuoma inhlan tharnahai neia revival a tlung a. Chu hashtag prayer meeting, bu pawl hnuoia ṭawngṭai inkhawm an ti a nih. Eini ta ding chun ṭhalai ṭawngṭai kui chu thaw chie khawm ei ngai ta naw a, ana chu centenary hmang ei nuom, motivation ride ringawt hin a tawp chun chu kei chu ka sin awt ding a nih. Hritlang sa sa hung ka ni a. Ei centenary hmang huna hin ṭawl chu kei ti ti hi inlau a um a ni chu, in inlau naw. Am hieng anga inri heu heu a hmang zo ringawt ei nuom. Pathien thu tak tak hi paw fuk inla, 2020, 21 khan Pastor Kama, Pastor Tlurpu le Pastor Kambuong an hung a. Hmarkhawlien tieng, Vawngzawl tieng, chun hieng tieng pang hin Pastor Pu Paranga a hung nawk a. Thei tawp an suo a, chuongchun chanchin ṭha an hung the ta a. Hieng anga ei Lalpa Isu Kristan inlalna hun, thuneina hmun chang phak ta loa centenary ei lawm ding ringawt hi chu kan pam a nih. Pai suok thei ding khawpa ei hnik theina dingin Pathien ko khet tak takin la ei hei nuom a nih le, inchel ei tiu aw. Inchel seng ro le. Lungril le ti tak takin ei ṭawngṭai ding a nih. Tawkin insum lovin ṭawngṭai ei tiu le. Aw Lalpa, kan ram min thim sukvartu dingin, Lalpa, i thu hmangin el var kan lo ni ta. Kan pi kan puhai thingbul lungbul an bikna laia inthawk ngei chun chanchin ṭha kan lo dawng ta. Gospel Centenary, tuhin kan lo tlung ta. Lalpa ṭhuoina zarin kan chung kai ta. Hallelujah, hallelujah. Hriltu chu Pastor Parang a nih. Ka upa channa hi kum 1983 khan Phaipuia Presbytery inkhawmpuiin ordain ka lak a nih. Kum 30 chuong Pathien lunginsietna zara hun ka lo hmang ta. Vawisuna hun ropui tak ka hmang ang hi ka hmang nawk ta naw ding ning kan hriet a. Ka kum khawm hi kum tam rak lem chuong naw a, kum 84 ka pal zing ta tuhin. Chuleiin chun hieng tang ropui taka malsawmna Pathien nang pek hi ropui ka ti naw theina lawmthu ka hril ni raw se. Pathien kuoma ṭawngṭai ei ti le. Hallelujah, Lalpa ropui tak, ropuina dam, thilthawtheina dam, nangma ta ni kum kho Lalpa. Thlarau thieng malsawmna le taksa malsawmna le. Lalpa, thil tin ram tina nangma ei ngai le ram. Lalpa, i ram zawng ka ngaituo chun. Lalpa, nangma ringtuhai, lawmkhawmna ka ngaituo. Ram tin le hmun tin tlang tina hai. Lalpa ropui raw se. Hlim takin hun hai hmangin inpawl khawm a nih a. Zan tieng dar 3 a chanve a lo ni ta, mani hmun seng pan dingin kan lo inṭhe dar nawk ding a ni ta.